Chasalo Takarjala o kaisa pandani bisingtwi dalbidal bodol yakarwi 20 voters romkha BJP bodolni bana. A salo bodolni bana yapharwi bono lamsogwi naharkha Mondol Achukphang Nirmal Debbarmano khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. A salo Mondol Achukphang Nirmal Debbarmani nogo BJP bodolni saktharmung bai kaisa panda khlaijakha. A pandao no dalbidal bodol yakarwi 20 voters romkha BJP bodolni bana. A salo bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha Mondol Achukphang Nirmal Debbarmano khobwi BJP bodolni tei kubun adongrok. No je media channel je phainai ba social media bwkhak twi je norok phai manjak phainai. Chwng tini o jaga saimano Takarjala Mondol Jubo Morcha ni uদ্যোগে chwng tini o jaga o sonmilon, o sonmilon o chwngno chini Bharatiya Janata Party eba BJP no khak thukjagwi nai Jonmo Joynagar VC ni char poribar ni 20 voter chini BJP borok tini hani hai borok manwi phaikha, chwng bono kha kaham bai phaina chwng bono jotono lamsoknai. Hwnkhe tini bwswk family bwswk voter sa? Char family, 20 voter. Char family 20 voter. Bo party ni yakarwi phaimani sa? Bisas khainai CPM. CPM ni na? Hwnkhe omo hai kheno tini je, o je family hai khe ba je lukurok je oro hamjagwi phainai rokno tamo hambai rwna yachakna muchung sa nini bisingtwi? Kuphur bai khlaina chwng bono lamsogwi nahakha. Tabuk je poribaro je suk duk tongmani bongni elaka bahai bwtwi dam khlainai chwng alochona ni madhyome chwng tabuk nugwi samung khlainai. Obo khe chwng kok salaikha. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.